Il y a un son que beaucoup de gens portent en eux sans savoir exactement à quoi le rattacher. Une suite de notes cristallines, légères, légèrement mélancoliques, qui semblent tomber du ciel comme des gouttes d'eau depuis une branche invisible. Un chant que l'on entend un matin d'octobre ou un soir de décembre, au milieu du jardin silencieux, et qui suspend une seconde le cours des choses. Ce chant appartient à un oiseau que tout le monde reconnaît à vue, mais dont la voix reste souvent anonyme. Ce soir, nous allons mettre un nom sur ce son. Ce soir, nous allons écouter le rouge-gorge. Bienvenue sur Safari des sons. Le rouge-gorge familier, Erythacus rubecula, est l'un des oiseaux les plus aimés d'Europe. Petit, trapu, avec son ventre orange qui lui a valu son nom et ses grands yeux noirs ronds qui lui donnent un air perpétuellement interrogatif, il vit dans les forêts, les jardins, les parcs et les haies de presque tout le continent. C'est un oiseau remarquablement confiant envers l'humain. Il s'approche volontiers, sautille à quelques centimètres des pieds d'un jardinier qui bêche, guettant les vers de terre mis au jour. Il observe. Il jauge. Et le plus souvent, il chante. Le chant du rouge-gorge est difficile à décrire précisément, et c'est peut-être là sa qualité première. C'est une succession de phrases mélodiques courtes, chacune différente de la précédente, formée de notes fines, cristallines et légèrement chevrotantes, produites à une hauteur qui semble hésiter entre la tristesse et la résolution. Il n'y a pas de répétition mécanique, pas de refrain fixe. Chaque phrase est une variation, un départ vers quelque chose de nouveau. Les ornithologues décrivent souvent ce chant comme liquide, un mot anglais qui traduit mieux que le français cette impression de notes qui coulent les unes dans les autres sans accroc, comme un filet d'eau sur des galets. Ce qui rend le rouge-gorge absolument unique parmi les oiseaux européens communs, c'est qu'il chante toute l'année. Pas seulement au printemps comme la grande majorité des passereaux. Pas seulement en période de reproduction. 12 mois sur 12, même en plein hiver, même dans le froid de janvier, le rouge-gorge chante. Son chant d'automne et d'hiver est légèrement différent du chant printanier. Plus doux, plus lent, plus introspectif. Certains naturalistes le décrivent comme plus mélancolique, comme si l'oiseau adaptait son expression à la lumière déclinante et au silence épaissi de la saison froide. C'est précisément ce chant hivernal, entendu dans un jardin dépouillé sous un ciel gris, qui a construit la réputation émotionnelle du rouge-gorge dans toute l'Europe. Une autre singularité majeure du rouge-gorge mérite d'être mentionnée. C'est l'un des seuls passereaux européens chez lesquels la femelle chante aussi, et cela de façon régulière et soutenue. En automne et en hiver, la femelle défend son propre territoire hivernal, séparé de celui du mâle, et le marque vocalement avec le même type de chant. Ce phénomène, rare dans le monde des oiseaux où le chant est le plus souvent une prérogative exclusive du mâle, fait du rouge-gorge une espèce à part. Ce chant que vous entendez en décembre depuis la fenêtre peut donc très bien être celui d'une femelle. Et son chant vaut celui du mâle, note pour note. Le rouge-gorge possède également des cris distincts de son chant. Le plus connu est le tic-tic-tic, un claquement sec et répété, bref et métallique, émis en réponse à une menace perçue ou lors d'une intrusion dans son territoire. Ce cri d'alarme est très différent du chant. Là où le chant est fluide et mélodieux, le tic est dur, précis, sans nuance. C'est l'autre face du rouge-gorge, celle que l'on oublie souvent. Derrière le charme et le plumage orangé se cache un oiseau d'une territorialité féroce, capable d'attaques physiques répétées contre les intrus, et dont le tic-tic-tic est un avertissement à prendre au sérieux. En ville, le rouge-gorge a développé une adaptation comportementale fascinante. Profitant des éclairages nocturnes artificiels, il chante régulièrement la nuit, bien après le coucher du soleil et parfois jusqu'à minuit ou au-delà. Dans les parcs et jardins urbains éclairés, son chant nocturne est fréquemment confondu avec celui du rossignol par les promeneurs tardifs. Mais le rouge-gorge est là depuis bien avant que les villes s'illuminent. Il s'est simplement adapté à la nouvelle nuit que l'humain a créée, et il en a fait une opportunité de chanter plus longtemps, devant un public plus large et dans un silence plus profond. Le rouge-gorge chante pour défendre son territoire, pour attirer un partenaire, pour exister dans l'espace sonore de son environnement. Mais il y a quelque chose dans son chant qui dépasse ses fonctions biologiques, quelque chose que les êtres humains ressentent depuis toujours sans pouvoir tout à fait l'expliquer. Ce chant est dans les poèmes, dans les contes, dans les jardins de l'enfance. Il accompagne les matins de novembre et les après-midi de février. Il est là quand tout le reste s'est tu. Certains oiseaux impressionnent. Le rouge-gorge, lui, touche. Et c'est peut-être la qualité sonore la plus rare qui soit. Merci d'avoir écouté Safari des sons. Le rouge-gorge est-il présent dans votre jardin, votre parc, votre quartier? Et son chant vous a-t-il déjà arrêté net, en plein milieu d'une journée ordinaire? Dites-nous en commentaire.
Abonnez-vous à la chaîne pour continuer ce voyage dans le monde sonore des animaux, des plus grands aux plus petits. À très bientôt, pour de nouveaux sons sauvages.